Likod nga yun. Lakatan da COVID na. Battery ni Jara pa yun.